Chule pung 1 nunga hi jan an kaneh jiu tu phat hi. Tou dinga kakigot pan phat u ahi jin. Keiho dingin anaisai hin alang tampi jongle. Jan sa ni kitou hi phatchomna kahedoh in. Keiho insung mi ho hi khatcha kalal nailou, kalipsat peh tah u ahi. Atamjo vang chu ahi kasoh gam tan. Jan hi mulou a kimta kiphun phun vangin tuni lha chu kakipa dan chu. Ana kimu ji talou vang chu. Tua hi kitou jou talou ding ti bang kagel in. Ali chu kati. Kipa um e. Chule, kom nga ana ka, ana khat da ka jun jun tha ka chi de. Kom a hung. Insung mite nam pumpi ho chunga Nazareth Jesu minin kipa thu kan sei, salam kan bol uve. Kan neo a pat a kum ei kimanna lah a, akidang pen mi tampi lhunkimna kol le phai a mi tampin kisutua aman chu tuni hi hidingin kei thil hi ahin, tuni hi akhat ni dingin kagel in. Ajeh chu ipu ineo lai chu ipute kho ham khat na kakiche ham ham ji khatvei tou. Ikho ikho a kiman soh ken tuni hin kidong leu kho ijat mong mong kisuto diu ham. Kho jakhat ival diu ahi. Pathen in adei hiche chu. Lungkhat tah in, thakhat tah in keima nei vahchoi un lang, keima nei hou un lang, ken jong phatthei naboh vinge ati chu hiche chu ahi. Hiche thutep chu ichung uva lhungin ichang tauvin kipah in. Pung 3 teng chule.